tengah itu ya biar kelihatan. Bisa juga ada apa orang belum pernah pakai. Sound gitu susah. Ini di apa taruh sana terus dites. Ini dipasang dulu ini. Oh, dari kepala dulu. Ini taruh sini. Kelihatan enggak? Udah terekam belum sih? Selesai dilihat nggak tahu di pencet. Ya. Gagalnya nggak ada. Gagangnya dekat dulu ya. Biasanya kayak gitu lah, aku diputar nanti. Jangan dipaksa. Ya enggak. Pas saya krok. Ya kan. Bahasa Inggris ini sih. Oh. Depending on the controller, oh coba. Sebenarnya gitu langsung putar jadi sekarang ngenok semua itu.
tadi sedikit taruhnya. Agak dekat sana enggak? Kayak gini. Mungkin kurang masuk tau. Coba bapak diambil. Ini ada yang paling depan. Ini juga masuk. Ini mungkin jalan. Itu tomat. Terus ya enggak, itu tengahnya enggak. Iya kayak gitu. Ya. Udah dipasang itunya tuh. Tahu. Kan nggak ada ini. Ya kan? Nggak ada ini coba. Nggak ada ini. Dipas juga. Udah. Sebelah mana ya? Situ pas dinding itu. Terus yang ini. Kayak kurang ke atas gitu ya dia. Kayak barang digelap gitu loh. Terus di apa ya? Gampang nanti, yang penting itu udah jadi, yang penting ini. Memang kayak gitu. Ini buat nyambungin ke laptop. Laptop. That's right.
Jadi keyboard itu nggak kepake ya? Nah, Ya keyboard laptop nggak kepake. keychains. Dia udah punya kayak gitu belum? Nggak tahu. Nggak peduli. Iya emang kayak gitu kemiringannya kan itu kan ketara ya, ketara lurus gitu loh. Terus itu kenapa orang mepet aja. Misalnya. Oh, Jadi remember notification. Nah, kecil. jadi nih. Tuh, dan kan dari sono. Oh, Tuh, bisa ya. bisa. Kapan di sekolah nih kerjaannya kayak gini? Ya ada kamera kayak gini ya. Nggak ada kamera. Ya nggak ada ininya. Ini pakai webcam, nanti beli lagi. Nggak di sekolah nggak ada kayak gini. Kalau di sekolah malah TV. Oke. TV Samsung yang gede banget yang didorong. Kita mindahin programnya ke situ semua. Iya. Nah, Ketemu gitu maksudnya itu. iya. Tapi kayak itu ya dia. Kenapa nanti duduknya kayak gini tuh? Yang bukan nggak mungkin. Nggak mungkin seperti itu. Praktek. Aneh. Ya enggak, kamu kan mundur ya pas lah. Oh, gimana? Ya, dia tanya-tanya lagi. Itu kan sengaja di pas cara pulangan mundur. Dia mau ngalahin itu. Pas pemiliknya yang itu situasi tempat.
Tapi iya tahu. Hah? Tapi iya. Tapi lihat ini. Kayak nih kan. Mau cancel. Enggak mas, nanti tanya aja di grup kita. Oh, Nah kayak gini ya kan. iya, makanya dari tadi kan kurang dekat. Ini sudah kali ya? Oke.